hemi topik namba 1, hemi why do business. Ol Bislama, bae yumi save talem from wanem nao bae yumi mas mekem wan bisnis. Fastaem yumi go tru lo wanem nao hemi introdaksen blo bisnis wetem yu i gat Ellen Bong naoia. Topik ya from wanem yumi mas mekem bisnis, bae hemi save helpem yumi blo mas gat wan bisnis aedia blong from wanem mas statem o kontiniu lo wan bisnis. Lo laef lo wol tede yumi save luk se ol mane we i stap aot o ekspenses hemi hae bitim mane we i stap kam insaed lo haos. Olsem inkam hemi stap godaon. So wanwan lo yumi i mas save impotens blo kwestin ya bakegen se, from wanem yumi mas mekem bisnis? Hemia nao i jes folem Ellen Bong wetem introdaksen blo topik blo yumi tede lo naet. Naoia bae yumi lukluk lo objektif blo topik blo tede lo naet we bae mi save lego yu wetem Delphine Malverlani. Tangkiu, Delphine. Tangkiu, Lisa. Objektif blo yumi lo tunaet. Fes wan hemi yu save talem wan difrens bitwin kastom bisnis mo bisnis blo naoia o moden bisnis. Namba tu hemi yu save gud ol faondesen o stori blo Baebol tijing akoding tu bisnis wol. Namba tri hemi yu save impotens blo mekem wan bisnis. Namba fo hemi yu save gat wan klia andastanding blong separetem mane blo haos mo mane blo bisnis. Namba faef hemi yu mas mekem wan klia desisen blo mekem o no mekem wan bisnis. Tangkiu tumas, Delphine Malverlani. Hemia nao yumi jes harem hemi objektif blo topik blo yumi tede lo naet. Naoia bae yumi harem wanem nao hemi ekspektesen blo topik blo yumi tede lo naet we hemi why do business, we bae Mam Flavia Isnona bae hemi talem lo yumi tede lo naet. Tangkiu, Flavi. Oke, tangkiu tumas. Ekspektesen blo yumi lo saed blo topik why do business, bae yumi mas lanem mo save gud wanem hemi ol stamba tingting blong moden bisnis long taem blong bifo. An namba tu, hemi kasem gud ol atitiud mo skils blong save hao blong separetem mane blong haos mo mane blong bisnis. An namba tri, mekem wan gudfala joes blong mekem wan bisnis. Hemia nao yu jes folem Flavia Isino we hemi bin presentem wetem yumi tede lo naet ekspektesen blong topik blo yumi why do business. Hem nao hemi putum yumi kam lo en blo olgeta introdaksen, objektif mo ekspektesen blo yumi tede lo naet. Hemi wanem yumi save lanem mo save karemaot lo en blo program blo yumi tede lo naet. Olsem mi bin talem lo stat, yumi gat wan aktiviti blo yumi save go tru lo hem tede. I gat wan rol plei we bae hemi introdaksen blo hem hemi stap go olsem. Storian ya o rol plei ya hemi abaot wan woman we nem blo hem hemi Ani wetem sista blo hem hemi Lusi. Tufala i stap mekem wanem yumi kolem bata sistem o fasin blo mekem eksjenj wetem pig mo bulu blo kasem mane, hemia blo pem ol skul fis blo ol pikinini blo tufala. Storian ya i stap go olsem. Gud moning, Lusi. Yu oraet? Gud moning, Ani. Yes, i gud. Tangkiu tumas. Lusi, mi gat bulu blo mi hemia. Mi wantem eksjenjem wetem pig blo yu. Be pig blo yu i redi? Ani, mi agri se bae yu givim mi tu bulu blo 30,000 vatu, so bae mi mekem praes blo pig i go daon lo 30,000 vatu. Oke, tangkiu tumas, Lusi. Bae mi go stret long skul blo pem skul fi naoia. Oke, tangkiu tumas, Ani. Lukim yu. Afta we Ani hemi go luk Lusi, Ani hemi aot naoia blo hemi stap go lo skul mo mitim prinsipol blo skul blo pemaot skul fi blo pikinini blo hem. Helo, prinsipol. Helo, Ani. Olsem wanem, yu oraet? Yes, mi oraet. Mi kam ya blo pemaot skul fis blong pikinini blo mi. Mi karem pig blo mi we praes blong hem hemi 30,000 vatu. O, tru ya. Smol pig ya oli naes. Be mi luk se pig ya praes blong hem Hemi no olsem we yu talem se 30,000 vatu. Be hemi 25,000 nomo from oli smol tumas. Tru? Badlak. I min se mi gat 5,000 outstanding i stap yet? Yes, mo mi sori tumas. Be yu save mekem wan nara peimen blo yu wetem ol lokol kakae nomo. O wan nara tingting hemi blo yu mas faenem wan man i save pem ol katel ya nomo from skul i nidim kas mane blo mekem ol saplaes blo hem ovasi yusum kas nomo. Tangkiu tumas lo aedia ya. Bae mi traem blo faenem wan man i pemaot ol buluk. Be from outstanding ya bae mi mas karem ol aelan kakae i kam blong sotemaot fastaem. Oke, i gud. Ale bae. Bae. Hemia nao yumi jes folem wan rol plei we hemi abaot Lucy wetem Annie mo wan prinsipol blo wan skul. Storian blo Lucy, Annie wetem prinsipol ya hemi givim yumi wan klia pikja lo hao nao oli bin stap mekem fasin blo barter system o wanem yumi save kolem fasin blo exchange. Exchangem wan goods versus cash o wan animal o cattle versus cash o aelan kakae versus cash. Naoia bae yumi save harem wan successful stori blo wan woman we nem blo hem hemi Anna. Mi lego yu wetem Isabel Tarip blo hemi save givim yumi ful ditel blo storian blong Anna. Mo storian ya i go olsem. Lo wan smol vilej aotsaed lo taon, wan grup blo ol woman oli laekem stap talem ol stori mo jok lo vilej blo olgeta. Aot lo ol woman ya, Anna we hemi wan krietiv woman tumas, hemi stat blo mekem ol natural resources i kam ol tourist artifacts. Mo naoia hemi gat wan pemanen stol blo salem ol prodak blo turis blo hem. Evri woman oli save gud se Anna hemi gat ol samting blo kuk olsem sospen, dis, naef, mo plante samting bakegen blo kuk, wetem wan sink blo wasem plet mo dis. Evri woman oli stap askem se hao nao hemi bin kasem ol mane blo pem evri samting ya. Mo Anna hemi kam blo eksplenem se hemi tru lo wan, hadwok blo hem, tu, disiplin, tri, gat wan gudfala plan, mo fo, mas folem gud plan blo hem. Naoia lo vilej ya ol woman oli stat blo mekem smol bisnis blo olgeta. Hemia nao yumi jes folem storian, successful storian blong Anna wetem Isabel Tarip. Storian blo Anna hemi traem blo tijim yumi plante lesen lo yumi tede. Hemia folem kwesten o topik blo yumi we hemi why do business o from wanem yumi mas mekem wan bisnis. Tekem yumi gobak lo taem blo ol bubu blo yumi bifo o lo taem blo kastom, ol bubu blo yumi oli stat blo mekem seving finis o oli stat blo mekem wanem oli kolem barter system. Lo taem blo bifo, taem ol apu blo yumi oli kakae wan taro o wan kon, oli mas lego hed blo taro o lego wan kon i stap blo save planem bakegen. Baebol tu hemi tijim yumi blo talem se wanwan man hemi mas wet lo wol ya blo hemi mas liv. Baebol i talem tu se yu no mas fidim wan lesman lo haos blo yu. Evri man hemi mas wok. Akoding lo olgeta prinsipol blo Van Woods we hemi gat fo evriwan, fes wan hemi kirap mo wok, namba tu hemi fasin blo trastem wanwan, namba tri hemi fasin blo wok tugeta, mo las wan namba fo hemi fasin blo sevem smol smol vatu oltaem. Ol fofala stamba prinsipol blo Van Woods hemi stat blo givim yumi wan klia pikja o blo traem blo samaraesem topik blo tede lo naet we hemi why do business. So sapos yu we yu stap gat tu tingting yet blo from wanem bae yu mas mekem wan bisnis o olsem wanem bae mi statem, hemi gud yu stap folem program blo Van Woods Toktok we yumi jes stat lo modul namba 1 tede we hemi why do business. Mo ol narafala dei we i stap kam bae yumi gat ol difdifren kaen topik we bae hemi save helpem yu mo enkarejem yu blo save statem wan own bisnis blo yu lo ol days we i stap kam. So ekspektesen blo yumi bakegen bae yumi lukluk lo hem olsem Flavia Isno hemi bin talem lo yumi. Naoia yumi save lanem gud ol stamba tingting blo ol moden bisnis lo taem blo bifo wetem bisnis blo tede. Kasem gud olgeta atitiud mo skils blo hao blo separetem mane blo haos mo bisnis, olsem lo storian blo Anna hemi bin talem lo yumi. Mo mekem wan gudfala joes blo mekem wan bisnis olsem storian blo Lucy mo Anna, o sori, Lucy wetem Annie hemi bin talemaot lo yumi. So mifala i hop se naoia yu gat sam tingting finis lo hao blo yu save statem, o gat wan tingting o bisnis aedia blo save statem wan smol bisnis blo hemi save helpem yu wetem famili blo yu.